Enillydd gwobr, Dr Emrys Evans ydy y gŵr blynheddig yma o fferm Llwyn Dyrys, y ffôr Pwllheli, Jim Ellis, llongyfarchiadau calonog i ti. Diolch yn fawr, yn anrhyd ac yn anusgwyl. Oedd o? Nes ti fwynhau'r seremoni pnawn yma? Ie, oedd, ddiddorol iawn. Dwi'n ni holi'r beirniad te be welson nhw, oherwydd oedd y wobr yma, da ni ddarllen, croesawu ar loesedd a sgiliau cyfathrebu yn de, Susan ac Anna, dwy Jonesiaid fan hyn yn beirniadu. Felly beth oedd y meini prawf, Susan? Wel, oedden ni yn chwilio am rywun oedd a'i busnes bob dydd mewn amaethyddiaeth, a rywun oedd yn mynd tu allan i hynny wedyn ac yn medru cyfathrebu ac deud wrth bobl eraill beth yn nhw'n wneud, rhannu i gwybodaeth nhw. Mi oedd Jim, mae o yn ffermio beef a defaid ym Mhen Llŷn, ond mae o hefyd, fel pan gyrhaeddodd Anna a fi i'r ffarm, gen efo stiwdio eitha, wel, reit arbennig i ddweud y gwir, reit i'w minimalist, ond oedd o yn, ddim beth sa'ch gweith sa'ch chi'n ddisgwyl ym Mhen Llŷn. So oedden ni di dotio ato fo'r munud gynta, wedyn mi ddangosodd i beth o'n wneud, fel fewn i waith ffotograffiaeth, fideo, 3D ac yn y blaen. A wedyn, mwy am oedden ni'n ddysgu amdano fo, oedden ni'n gweld bod gyda gŵr ifanc yma bod o'n meddwl tu allan i'r bocs. A wedyn oedden ni'n gweld 5 arall, ond oedd yna un yn syrenu a Jim oedd hwnnw. A Jim oedd hwnnw. So what impressed you, Anna, with Jim's work? Well, I think Susan's explained a lot there what we love about what Jim is doing, but I think he sends out a very important message, and he's a fantastic role model for young people in the countryside, because we need our young people to be staying in the rural areas, setting up their own businesses, having an entrepreneurial way of thinking. And what Jim is doing is combining that traditional farming family life with a career many people would think you could only get in the city. But he's doing it here, you know, in Wales. It's fantastic. Felly, Jim, beth yn union wyt ti'n neud yn y studio yma ta? Wel, o dan When It Rains Creative, dyn nhw'r cwmni. A dyn ni'n ffilmio ar gyfer y sioe. Dwi'n eich arddyd i ddau ac yn gwneud content sydd yn allan drwy allan y flwyddyn ar ei social media. A hefyd dyn ni'n gwneud ffilms ar gyfer Coleg Glyn Llifon. A fi hwn yn cael ei launch yn y sioe hefyd ar y Mercher. Felly, beth sy'n dy yrru di ta, o lle mae'r ysbrydoliaeth ma'n dŵad i gyfuno amaethyddiaeth o beth ti'n neud o ddydd i ddydd, a alledeinu'r neges mewn ffordd? Ie, dwi'n gwybod mae'n rhywbeth ofnadwy o berus medru cyrraedd gymaint o bobl. Dych chi'n teimlo ar y ffarm bod chi o fewn eich bybl eich hun. Ond o fewn, fyddech chi'n hefyd eich chi cyrraedd gymaint o bobl a rhannu neges. A heddiw mae'n haws nag erioed am hwnny, dydy? Yndi, mae o'n, fel yn dweud, ym Mhen Llŷn, yn swyddfa fach, dwi'n eich cyrraedd miliynau bobl os swn i eisiau. Oedden ni'n dwylio di ar raglen neithiwr, yn edrych ymlaen at y sioe yma. Ac oedd na rhyw gyfeiriad at rhyw submarine? Dwi'n yn siŵr iawn be nath hwnnw ddod, ond just dwi'n meddwl trafod yr syniadau lle pyn bach o wych dwi'n cael weithiau, ond do hwnnw ddim mor feasible. Yng nghanol y cyrls del mae'r syniadau'n dŵad, ie? Wel, gobeithio gyda lot fawr o syniadau gwyllt a gwallgo, a gobeithio y gwaith arloesi yma, y gwaith cenhadu da yma yn parhau. Pob hwyl i ti, sut am ddathlu? Dwi'n yn gwybod, cwestiwn da, gan i weld. Di merched fod i trefnu rhywbeth i ti? Dwi'n yn gwybod. Mae'r teulu yma yn dathlu efo ti dydyn nhw? Ie, yndi, mae'r teulu yma, yndi. Llong bych adem awr ti, Jim. Diolch yn fawr. Da iawn ti.